perempuan. Sampai-sampai Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Baramulo surga itu talatak di bawah talapak kaki induak awak. Ambo kasuik rajo tu, kalau induak awak bangih, Tuhan bangih. Jadi kalau ingin masuak surga, cari reda induak. Sakayo-kayo awak, induak nomor satu. Ko maoh ko jo ah. Pedagang tiku, kakak-kakak ambo manggaleh ameh, tamasuak ajo galeh bangunan lah kayo-kayo tu. Bara jo ka rancak bini, bara jo ka santiang, induak nomor satu. Iko bapak ibu bali oto baru, eh. Dibawo ka umah induak, eh, a kecek bini, eh, manompang lo amak ka ateh oto awak, ado beko dimakan ge awak di jalan, baa caro, eh. Paja tele. Baralah ka gadang ati wak jo, wak bali oto baru. Baa ko wak angkuik oto ko ka umah induak awak. Sabab induak awak tu sanang lo ati jo mancaliak awak bali oto tu. Ah, bini ko mangakak lo pai ko, balakek lo baju sagalo sampik mangada-gada ingkin. Ado sampiang awak lo. Ah, dari ma wak, Yuang? Dari Tiku, Mamak. Ka kama wak, Ang? Ka Lubuak Basuang rancana, Mamak. Oh, laluang di Simpang Gudang tu, Mamak. Iyo, manompang amak Simpang Gudang, baa amak ka bali ubek rancana, Mak. Ha. Ah, jawab bini, eh, manompang lo amak, baa lo wak singgah makan beko, kecek. Ah, ndak ka parik paja lah. Hati-hati, Ibu. Kalau dapek seperti ini, seorang perempuan, istri kito, baralah ka rancak, eh, baralah ka santiang, eh, pastikan induak nomor satu. Tunggu lu, Piak. Iko model bapak ibu, ah. Kalau induak den saancak-ancak ko, ancak induak den lai. Sakuek-kuek ko, kuek induak den lai. Cubo tanyo ambo apak-apak. Bisa awak tuka induak Dang Karman wali nagari? Bisa induak dituka? Bini bisa dituka? Ah, mulai cameh tu, ah. Mulai cameh tu jo, ah. Kalau induak baralah ka buruak, eh, baralah ka tuo, eh, baralah ka sagalo macam, eh, kok didik sagalo macam, ke induak awak tu bisa dicari tuka induak awak. Tapi kalau bini bisa dituka, ah, laksanakan. Yo, mukasuik bini nan cilako tadi. Manga den timo, eh? Ado-ado den dang pulo ambo, sumando urang Cacang, sumando urang Sikumbang. Ambo urang Koto. Ah, lah, lah baliak. Mukasuik e apo, Tangku? Mukasuik e, hormatilah mintuo wak. Manyangolah laki wak, manyusuan laki awak, manggadangan laki awak, itu induak mintuo awak tadi tu. Awak lah gadang je dapeknyo lah manggaleh gai. Ah, tu dapek dek awak tu nyo. Ah, dibuek ne wak rumah, dibali ne wak oto, disekolah ne anak awak, sagalo macam. Ah, manompang induak e. Namuah manompang ado. Ah, iko bahaya bae tu. Sakali sejarah bae tu. Hati-hati dalam hidup. Kenapa? Hidup akan ditanggungjawabkan di hadapan Allah. Semua yang Anda makan, semua yang Anda minum, semua yang Anda rasakan di dunia ini, nanti diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma izin anin na'im. Kemudian semua yang kamu nikmati yang diberikan oleh Allah akan diminta pertanggungjawaban nanti di akhirat. Eh, tahukah induak dunsanak? Padi awak dimakan dek pipiak ciek, ciek. Ikhlaslah. Nanti padi dimakan pipiak tu, Pak, akan manilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak kadang-kadang ndak tahu, Bapak Ibu. Sagagah tu awak, sabanyak ko pitih awak, lah palua-palua ilia paja. Oh, taruih, stop. Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Oh. 2.000 nyo jo, ndak muah bagiah tu ajo. Ambo ibo mancari tukang parkir tu, Pak. Paneh. Tunggu, tunggu. Oh, stop, stop. Taruih, taruih. Ah, salah loncek pitih 2.000 ka paja tu ciek. Lah tapaluah dalam paneh. Materek-terek. Oh, tunggu, stop, stop, stop. Oh, urang diambek oleh di baa tu. Anak mulo magiah tu lah. 2.000 rupiahnyo. Abih ko makan di restoran, Bapak Ibu, kanai 80 ribu dek ge pitih satu, ado 10 ribu tu ambiak lah. Sabab paja tu gadih rancak pelayannyo. Nah, lagi dah, ambiak lah dia. Paja tele. Siko mah ado. Siko kan Tiku ko elok-elok kan kampuang ambo ke. Tiku ko kampuang ambo bae. Nah, ilah, ingat, kaum muslimin. Jadi, kalau kita perhatikan, mentauladani Rasulullah itu, Bapak Ibu, semenjak mulai dari dasar, yang pertama sekali ketahuilah bahwa jaso nan paling gadang dalam hidup adalah jasa ibumu. Colah, kumpuan sagalo jaso dari dunia, tamasuak jaso ayah awak gai. Nan paling gadang jaso ibu. 9 bulan manganduang. Ndak pernah dirasoan ayah tu doh. Angok digagang wakatu malahian, ndak dirasoan dek ayah tu doh. Manyusuan duo. Bara tahun manyusu siko? 2 tahun. Ndak ado ayah marasoan tu doh. Ba? Apo modal e? Manga? Flash disk apo? Ajo ado-ado ado jo. Ajo Henry tukang ameh ado-ado ado. Manga flash disk? Nah, ayah yo ado lo. Cuma kan awak mancaliak kini ko kelebihan ibu. Kelebihan seorang ibu. Ah, ini Bapak Ibu, ah. Kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah si anu kacak urang, pitih awak lah banyak, pangkek awak lah tinggi, ndak takana induak lai. Bahaya, Bapak Ibu. Salah satu angok payah kalua nanti jo induak kecewa. Ka mati kan banyak nampak tu, Pak Haji, urang nan payah angok e kalua. Payah angok e kalua. Malanguah kadang-kadang dek jo. Ah. Ado ambo adang, ah, kecek adang. Baa ko kecek adang. Paliang baa ko sajo, baa ko. Antahlah adang lah baubah panyakik ayah awak. Ah, katilah lah, beko tangah ari mati nyo ko, cek. Adang pai ka Mesir leh. Tu ka dipangan, eh? Imbau ungku, ungku banyak siko mah. Di Tiku ko banyak ungku mah. Mulai di sinan tu sampai siko ko banyak sangaik ko masarakaik Adang ko nan jantuang ungku mah. Ambo ndak, ambo Pariaman, ko siko namo Cacang Tinggi, Tiku Selatan, Tiku Utara, ko Tiku Selatan siko. Ah, tibo ungku di besiak ka talingo, eh. La ilaha illallah. Ah, kecek gaek tu. Ah. Mungkin awak batanyo nye, "Ko, baa sabab itu, Tuangku? Lah dibisiakan la ilaha illallah, Tuangku, baa mangko ndak bisa dek e manyabuik ko?" Senek rasionyo, Pak, karano nan dibisiakan tu ndak tantu dek e. Nyo lai sato lo nyo baelah wakatu sehat ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lai sato, eh. Tapi wakatu we kalagantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang, wakatunyo ka berpulang ka rahmatullah, lah dibisiakan ka talingo tu dah, ndak bisa dek maikuik doh. Apo penyebab itu ko? Penyebab saketeknyo jo, karano nan dibisiakan ka itu ndak tantu dek. Cubo ka jo buyuang tu bisiakan simin. Mangguak e mah. Simin 20 karung jo, siap Tuangku je. Sabab simin tu tantu dek. Yo bana lah. Cubo tu ka jo Ajisman. Bara sakilo kini ameh jo, tantu dek mah. Gram bara kini jo, ameh 24 bara kini jo, ameh 22, tantu dek mah. Sabab dibisiakan ka itu tantu dek. Ah, jadi artinyo apa? Artinyo sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, mako tantuan dahulu Tuhan wak sia sabananyo. Allah, Allah tu namo Tuhan baru tu jan rilun Tuhan itu namo e. Namo e tantu dek wak baru namo itu. Sia mangaji kini Muhammad Arif tu namo e tu mah. Sia wali nagari Adang Karman tu namo e tu. Ndak bisa ge barusan wak jo namo e tu tu doh. Tibo di kantua tatulih namo e Adang Karman. Ado pangan namo e tu tu. Main turun tangan ndak pandai, mangecek ndak pandai namo e tu. Ah, zat e ko ndak bisa barusan ko zat e ko. Ah, ini, jan sampai Bapak Ibu, awak batuhan kapado Allah, Kiro wakatu sadangkak gadang ka pulang, sarangguik taburi maliang, Allah bana nan indak tantu dek awak. Oleh sebab karano itu, ambo himbau seluruh masyarakat Pasie, Pasa Tiku, dan masyarakat Minang di mana saja berada menyaksikan secara langsung, pastikan Bapak Ibu, sabalun kito mati, kito kenali dulu siapa Allah. Jan beko awak sampai, "Innalillahi wa inna ilaihi ra-," Kiro awak mati namuah nyo beda jo Jendri. Ba namuah nyo beda, entah yo pulang ka Tuhan, indak itu je. Paja ka pie Pak Ren je. Yang subuah ni dah. Lai urang azan. Tahukah dunsanak, di Tiku ko di ma juo tingga, tadanga azan tiok wakatu, do indak tu. Tingga di Pasie, tadanga azan. Apolagi di Pasa Tiku, tadanga azan. Sungai Dibuang, tadanga azan. Dakek Pusaro tu, anak kampuang tu. Kalarek apo? Marah, kalarek. Kampuang Darat, Darek, kampuang ambo tu, bo. Kampuang Darek, Simpang Pasir Paneh, Simpang Cecang, Simpang Dayang Kapeh, Simpang aleh tu. Sudah Simpang Dayang Kapeh kini tu lai. Lambuah Ketapuang. Ancah kuali tampek bagudang tu. Payie Taranang, anak Aie Dadok, tantu di Simpang Gadang Basuang tu tampek tingga ambo tu, Bapak Ibu. Ah, hati-hati kaum muslimin, di mano sajo anda berada, lah ka mati, Allah ndak tantu. Kiro-kiro pulangnya mau ke mana? Beko jan sampai acok nan mau nyabuik. Urang mati, urang ka mati lah sumbayang, lah puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, lah baibadah, mati, biaso tu nyo jo. Ko nan bahayo nan sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati lo, eh. Ko dipikia-pikia di uni dunsanak, mau mati apo namo e paja ko kati ko. Nu sabagai alah alih, Pak. Sumbayang ndak jan. Puaso ndak ado, sadakah sampilik kariang, ai nyo lo nan maradak mati dulu. Cubo agiah namo e mati, a namo e urang ko gati awak ko. Mati a tu neh. Ti anjiang apo? Ande kareh lah ande ko. Jadi, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, ambo imbau seluruh masyarakat Minang di mano sajo berada, pastikan mati tu awak pandai. Nyo kajie, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun mati. Kalau ndak pandai awak mati doh, Bapak Ibu, memang susah, payah. Mati ko kalau ndak biaso, payah ni. Manga mati ko mambo di nyo ka Piaman tu, ah. Cubolah pai ka Piaman ndak payah ko, tanyo-tanyo tu Piaman, ma mungkus ko ye. Ma ye. Ah, sampai awak alun pernah ingkil, eh. Kalau ambo, ndak ka tanyo-tanyo kan, beko sajam lai Bapak Ibu tibo di Piaman mah. Ndak tanyo langsung, tibo rumah langsung sok kamar sakali. Kenapa? Sabab tantu di rumah ambo tu. Cubo awak pai ka rumah ambo. Pagi, tibo dek Piaman, tanyo dulu simpang Pertamina, dakek ma tu ko, tibo di Rawang, di ma mungkus ko, batanyo-tanyo baru tibo. Di beda e, Bapak Ibu, mati kalau urang lah pandai mati, bagaikan urang takantuak diagiah banta aja. Tapi kalau ndak pandai mati, manggesek tapi kain dosa raya dia. Manggesek tapi kain model awak. Ka mati. Ibo awak mancaliak, kasihan awak mancaliak. Lah dibisiakan kalimah la ilaha illallah, ndak juo doh jo. Ndak tabayang jalan tu dek doh jo. Lenong kapiri ka mati, Bapak Ibu. Maka oleh karena itu, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun mati. Artinyo apo? Pulangan milik Allah sabalun diambiak e. Sabalun dijapuik e dek malaikat, pulangan. Ma milik Allah, hayat. Lai ado awak punyo nyawa, Ibu? Oi, urang, urang lah, batanyo urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Tu ndak bara nan urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Sia punyo tu? Ah, tu ah, pulangan. Lai awak punyo samiak? Sia punyo tu? Pulangan. Lai awak punyo kudaraik? Sia punyo? Tu aniang je uni. Mancilebe je nye. Awak lah payah mangkek kaji katehnyo. Sia nan bagiah makan ajo ko mah. Lah takantuak nian duo ari bagiah makan deh pulo. Ajo ko nak magiah tadi ko dah. Ambo nak doh nyo buah dah Jendri. Ah, nak buah Jendri, magiah makan dek. Agiah urang makan, lah takantuak urang deh. Lah maliek, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Sarolahai tu milik Allah. Sabalun awak mangaji, kecek awak, awak nan iduik, kecek awak, awak nan bakudaraik, kecek awak, awak nan mandanga, kecek awak, awak nan basamiak, kecek awak, awak nan babasir, kecek awak, awak nan bakalam. Sabalun awak mangaji, awak je kecek awak sarolahai, Pak. Sainggo pulang di Makkah, awak lah naiak haji, pulang di musajik, awak nan sumbayang, sudah basadakah, urang 50, awak 100, awak gasan basadakah. Padohal awak ndak sadar doh, Pak, pitih nan awak agiahan ka sadakah tu adalah milik la ilaha. Cubolah, awak ko dipikia-pikia dek jo nak. Awak karajo ka sawah urang, ko nan murah contoh je ko, atau maneri di pasia tu, Pak Walia, maneri awak diagiah urang upah. Sabananyo tahukah anda, awak maneri tu mangko talok kudaraik Tuhan magiah. Dek diagiah dek Tuhan kudaraik ko tanago basawah. Dek awak batanago, talok dek awak maneri, dapek upah 80.000. Ah, kecek Tuhan, waden nan magiah kudaraik ang maneri, baa kok waang manarimo upah. Samo jo ambo, ambo nyampaian kaji jo. Ambo sampaian kaji. Nan magiah ilimu Allah. Bisa kamari dek kudaraik Allah. Beko sudah mangaji, diagiah dek urang hadiah, ambo nan manarimo. Salah tu, Pak Wali. Nan magiah kudaraik Allah, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo gaji? Kan cilako awak namonyo tu. Ha, pi jan ndak diagiah lah beko tu, ha. Iyo, ndak cukuik je minyak oto tu ajo. Minyak oto, sopir. Iyo, ambo ndak mintak garo, cuma ambo manyampaian kaji, nan magiah kudaraik, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo upah, eh? Talok karajo maneri di pasia tiku, Allah magiah tanago, awak manarimo upah, eh? Itu kehebatannyo, Bapak Ibu, awak lupo ka Allah Ta'ala. Ah, kini Rasulullah hadir ke permukaan dunia, membawa Islam. Supayo apo? Supayo manusia ini selamat di dunia, selamat sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Awak ingin salamaik di dunia, yakin ambo tu, Pak. Awak ingin lo salamaik di akhirat, yakin ambo tu. Tapi tahukah anda, untuak salamaik di siko ka Jakarta aja 1.200.000 ni, Pak. Ambo patang ka Jakarta, langsuang ka Bangka Belitung, samalam di Bangka Belitung, 2 jam mangaji, baliak pulang baliak, abih pitih untuak ongkoh pesawat, salamaik Bangka Belitung pulang baliak aja, abih pitih 4 juta. Bangka Belitung tu jo, ko sampai ka akhirat, salamaik bara kiro-kiro awak butuh biaya, bara awak butuh ibadah kati ajo tu, ha. Ka Jakarta aja 1 juta, ke. Ka Medan, transit lo dulu. Kalau dulu lah langsuang aja, sajak corona ko pakai transit, kan bisa bae 82 lah. Ah, kini, cubo bayangkan, untuak salamaik ka Jakarta ajo sakian biaya awak. Ko nan ka dibayangkan salamaik jak di dunia ajo, ah. Salamaik lo sampai akhirat, kiro-kiro bara awak butuh biaya. Bara awak butuh ibadah. Bara ibadah awak kiro-kiro kati ibu dunsanak ambo tu. Jan main-main jo dunia, Bapak Ibu. Kok kadang-kadang heboh ka baralek, paniang mancari baju. Urang ka baralek, baju batuka taruih tiok baralek ne. Nin dua, gincu sampai ka gigih digincuan. Sampai ka tulang digincuan. Tu baa lai awak dek sayang ka bini babalian je nyo tu. Dek lindang tandai lah pitih ko, asal bini tambah sayang ka awak. Ha, ko model lah, Bapak Ibu. Nah, jadi ambo himbau seluruh kaum muslimin dan muslimat, ini saatnya kita mentoladani Rasulullah. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ambo ndak banyak minta doh, Pak. Kalau sabalum Maulid Nabi alun sumbayang, baliak Maulid Nabi, dirikan salat. Kalau pun sabalum Maulid Nabi ndak bakasapoan jo tetangga, baliak Maulid Nabi, kasapoan. Apo untuang ndak kasapoan tu? Aden paneng ko. Aden lo ka manyapo dulu, iyo indak lah. Tu baa ne nye. Inyo manyapo ajo dulu ne, yo. Lah tibo wali, lah tibo niniak mamak, lah tibo kakak mandamaian. Ado nan tadi dek wali tibo, cubo dak ado wali dak kambuah, ado basalam tadi tu dah. Setan, Bapak. Ah, lah bakasakian taun tu ndak bakasapoan. Ah, nan dapek salamo ndak bakasapoan tu, cuk, kabukoan dek ambo agak ciek jo untuang, eh. Ado dapek cialah dah, Bapak. Ugi nan kalai nyo, bagaleh lah tekor 50 ribu awak tu. Iyo, kini kan 50 ribu paliang randah tu, ah. Ah, awak nak kasapoan dah, Dang. Mangai tibo baundang, indak dek Dang tu. Ah, ko lah. Maka Rasul mangatokan, orang yang mamutuihkan silaturahmi, mamutuihkan silaturahminyo, ndak bakasapoan, nyo badunsanak ko babahayo na jo, ah. Kalau awak jo urang biaso ko murah ai banyak elok, tapi nan badunsanak ko padiah. Sakitnya tu di siko je, dek. Sakitnya tu di siko. Sakik, sakik, sakiknyo tu di siko. Ndak di sini tu, di sini tu bahasa Indonesia. Sakik ati den. Ha, kini kito mentauladani Rasulullah. Buangkan panyakik ati nan 10. Kezib, keteman, kianaik, baladu, riya, somaa, hasaik, takabue, lobo, tamaa. Kalau abih sipek nan 10 tu, hati ko lasuah, Pak. Hidup bahagia, Bapak Ibu, bukan dengan kekayaan. Banyak urang kayo nan iduiknyo susah. Hidup bahagia bukan dek pangkek tinggi jo. Banyak urang bapangkek tinggi nan payah iduik, eh. Iduik bahagia bukan dek kegantengan dan kecantikan. Banyak urang nan cantik jo, banyak urang nan gagah dah, dunsanak ambo, tapi iduik susah. Jadi, kebahagiaan tu tercapainya kapan, Pak Wali? Bukan dek pangkek, bukan dek kayo, bukan dek gagah, bukan dek segala macam. Kebahagiaan tercapai oleh Anda apabila Anda bisa mengingat Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, dengan mangana Allah, dengan berzikir kepada Allah, hati akan tanang, dado akan lapang dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Kenapa? Jo Allah bisa tanang. Karano rumus bertemu dengan Allah ko, dang ambo bayangan ka masyarakat Tikueh. Rumus mengenal Allah tu ilang pangana ka alam sarolah, eh. Tu mangko tanang aja. Awak ba ndak ka paniang dek Adang? Ko kontoraan, ko bank, bank oto, bank galeh, bank kadai, kredit, sagalo macam. Sakik utak dek mah. Ko anak kuliah, ko kredit anu tibo lo, sagalo macam. Biaso awak iduik baa lai. Tapi kalau Anda mampu menghilangkan itu semuanya, pasti Anda bisa ingat Allah. Tapi asa ado jo ciek jo alam ko di ati awak, ndak ka bisa mangana Allah dah, Pak. Baru takabia bunyi, Allahu Akbar. Baru Allahu Akbar. Tabayang Bapak Ibu sagalo macam. Kadang urang rumah bana galak mancaliak awak. Lah galak surang nan sumbayang. Sadang sumbayang bini ni, Pak. Ajo lo, ajo galak. Galak lo, eh. Apo nan takana dek ko jo? Galak lo, eh. Jadi itu mangko Bapak Ibu, pembohong manusia banyak kini. Ko maaf, ko dek di kampuang ambo ko, kampuang kalahiran ambo, eh. Tahukah Anda, urang pembohong tu siapa? Nyo manyambah Allah jo yuang, tapi Allah tu ndak takana dek doh, pembohong. Isi sumbayang tu kan makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Nyo sumbayang, tapi Allah tu ndak takana dek doh. Atau ndak tantu dek doh. Ndak bohong namo itu. Awak manyambah Allah, tapi Allah nan disambah ndak tantu doh. Tapi kok Mobile Legend tantu dek doh. Mobile Legend kini model ndak tantu nan SMA doh dah. Lah kuliah, Mobile Legend tu je dah wai leh. Mobile Legend namo di PMP doh. Ambo sampai kini ndak ado permainan dalam HP ambo doh. Dalam HP ambo kaji-kajiannyo. Mobile Legend lah, permainan iko lah, kadang lah baranak lah, babini, tu lo di awai, la ilaha illallah. Alah urang yang namo iko yo, yo. Payuak ge anguih di tungku tangan dah lai. Ah, dek gara-gara main Legend, Mobile Legend namo e dah. Ambo dak pernah lah main itu dah. Oh, tantu dek sado e anak lah. Eh, labiah je wakatu kiro e. Lah jam 10 hari awak tadi mulai jam 9 dang. Jam 8 ari dah, Bang. Adang mato lah mulai batambah. Lah jam 10 ari jam 8 kecek tu. La ilaha illallah. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat di mana saja Anda berada, khususnyo anak-anak Minang di perantauan Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, di mana juo berado, pastikan kami mendoakan Anda. Maka, barakaik Maulid Nabi ko baa, nan takana di awak jajo. Barakaik Maulid Nabi, nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan angek dingin, nan sakik cegak. Awak saiyo sakato di kampuang jo di rantau. Amin ya rabbal. Tapi sangaik ibo awak ka dunsanak awak dang. Tiok surau lah Maulid Nabi. Tapi ndak ciek Allah jo nan diikuik doh, Pak. Nabi sumbayang limo sahari samalam, inyo beko ka limo sahari samalam, sakali saminggu ndak jadi ka musajik. Sampai ka musajik raya. Hayya 'alas shalah. Galak lo anduang tu. Ya. Anduang lah bing, ya. Alhamdulillah, sanang ati ambo. Ambo kalau jo luruihnyo, kalau anduang-anduang tu galak sanang. Tapi kalau urang gadih-gadih, mata-mata galak, ndak biaso deh main. Tapi kalau anduang lah patuik lalok, ndak lalok, ah, tu mantap tu anduang. Anduang, anduang. Ambo ibu, ambo ado di siko, di ma tingga ado sasuai. Ibu Nurlaili maaja ambo di siko. Tahu Ibu Nurlaili? Di Siboga. Manga ka Siboga? Oh, Ujuang Pasa. Ibu tu maaja sejarah dulu jo di Sri Atiku. Lai siko jo kampuang lai. Nyo urang Padang ibu tu. Ibu tu urang Padang. Urang Padang. Anak e do kamba Yusra Yusri mah. Anak e. Rana Rani, cek nyo duo, duo anak e mah. Kila tuo ka timbo ibu tu kini nyo. Angke ande tu lah ka timbo nyo ande Najibau anu ka. Kok ibu tu sakik. Ande tu ah, mangano ibu ah, nah. Ande nan gigi nan piabi tu nah. Baik, ibu, dunsanak ambo lah takantuak awak. Lah takantuak. Lanjut. Oke, ambo taruihan 5 minik lai, baik. Ambo ndak banyak doh, Pak. Ambo ciek kingin. Ambo ndak amuah baco caramah 2 jam tu ka dulu, baik, Pak. Ambo cieknyo. Kalau iyo maulid Nabi, sabalun maulid ndak sumbayang, pulang maulid sumbayang, lah, ambo tu. Sabalun maulid Nabi ndak bakasapoan, pulang maulid bakasapoan, lah, ambo tu. Sabalun maulid pancik kariang, panceke, sudah maulid ko pamurah, alah santiang awak tu. Karano panjang dah carito balewa-lewa, kito main tidak ado cek Allah dah. Awak lah latiah, anak ka sekolah ka bisuak. Lah mulai sekolah lah bi corona siko. Awak amuah dikicuah urang. Lah kanai urang tukang ameh lah kanai, urang tukang bangunan lah kanai, tukang becak lah kanai, kanai soro lah. Jo cajo tuangku-tuangku dak lo ngaji. Sia ka maundang urang dak buliah bakumpua. La ilaha illallah. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Oke, kita lanjutkan. Kini kita caliak mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi, Bapak Ibu, mempunyai sifat ampek dah. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Sidik artinya benar. Amanah artinya dipercaya. Tabligh artinya menyampaikan yang hak. Dan sidik, tabligh, amanah, fatanah artinya cerdas. Ampek sipaik ko, Bapak Ibu, wajib kito contoh. Benar dalam hidup. Mungkin awak pedagang, benar dalam berdagang. Kalau manggaleh, Bapak Ibu, nan paliang harus hati-hati jo, maaf, iyo manggaleh ameh. Sabab urang nan mambali ndak tahu doh jo kadar ameh nan awak jua tu doh. Ndak tahu ge kami tu doh. Ah, urang galeh ameh ko lah nanti nan paliang susah Di akhirat pertanggungjawaban. Kini ado batigo urang gali ameh ko. Ciek, duo, tigo. Urang Tiku tantu den urang gali ameh sadolah, Bapak Ibu. Paliang payah nanti ko jo Aji, paliang payah nanti ko jo Henry, paliang payah nanti ko, Pak. Ameh nan wak jua tadi. Isie sagalo macam, pertanggungjawabannyo. Timbangannyo sanginiang, sabuncih, Bapak Ibu. Itulah sakian ribu pitih tu, lah baratuih pitih tu. Ha, nan dikaji kini ndak masalah kadar ameh doh. Nan dikaji kini masalah pertanggungjawaban kito nanti di akhirat. Jan kecewa urang tukang ameh tu kayo, urang tukang ameh tu baoto, urang tukang ameh tu baladang sawit laweh. Jan kecewa murah tu, Pak. Nanti di akhirat pertanggungjawabannyo. Berbahaya nanti, Bapak Ibu. Jadi, hati-hatilah. Nan elok ketek, nan benar. Yang benar katakan benar. Yang ketek katakan ketek. Yang salah katakan salah. Kebenaran ko lah yang berharga, Bapak Ibu. Kok dulu kan manggaleh? Bara ko sabungkuih? 25. Ah, ndak ado songsong ado, ambiak e tukiak duo lah. Ko manggalehan namo e ko. Urang nan 5 ribu ko kongkoi ojek dek ko jo ah. Ah, bapaso dek. Ambiak lah tukiak duo, tigo, ndak ado songsong e. Rokok Surya 25, pitih 30, basongsong 5 ribu dek e. Adek inyo manggaleh ndak benar, ah, tapaso urang mambali tukiak e tigo. Ndak ado songsong e doh, jo gugulo jo ambiak duo dek. Kana gugulo dek den. Ah, tibo den bo yo namuah mah doh. Kau nak tuka lo ko mangalo den manuka. Kan angku nan manggaleh. Ko pitih den songsong dek angku. Ndak ado tukang. Lah jadi bali lah. Awak lah sudah nuka, mamuah awak. Disongsong ajo gulo-gulo, lah tapaso bali gulo-gulo awak deh. Alah, tadi ongkoi ojek pulang, manyumpah lah itu barumah, laki dak rumah lah. Dah, awak pitih adi rumah, gitu ongkoi ojek ko. Kiro suami ado rumah. Gara-gara sia? Gara-gara paja tadi. Tapaso awak bali le songsong pitih. Balabiah pitih 5 ribu dek gantuang ongkoi ojek. Ama bali jo tukiak e. Ah, cubo palajari dek awak. Di ma ilmu manggaleh model ko dapek dek awak. Nan wajib abih jo pitih urang tu dek e. Ah, hati-hati lah manggaleh, Bapak Ibu. Barang rancak, barang baru, lua nagari, dibantuak Bukittinggi nyo ko. Ado kecek barang Itali. Barang segeh ko dari Jerman. Jerman ma ado ampek angkek canduang bajaik e ko. Banyak lalakek pado nan tangga, anu tu mah. Jaik ampek angkek, banyak nan tangga pado nan. Ah, kan iyo tantu dendeh tu ah. Takicuah urang, Bapak Ibu. Pitih urang lah abih, ati urang sakik, awak disumpahan urang, razaki tadi indak berkah. Ado-ado je beko tu jo musibah e. Anak nan patah, oto nan balantak, bini nan operasi. Ado-ado je caro dek tu adalah maambiak razaki urang tu dek awak nyo. Razaki nan indak halal tu, razaki nan kanai sumpah barumang tu. Ado-ado tu nyo caro dek tu adalah. Waspadalah anda. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui rahasio kamu. Allahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah mengetahui rahasia kamu. Allah tahu dengan yang tersembunyi dalam dirimu. Semuanya Allah tahu. Awak mangicuah, tapi awak tahu, Bapak Ibu, sia nan dikicuah itu. Allah labiah tahu pado kito. Awak bisa lupo dah. Patang sia dikicuah. Kini ndak takana dek awak itu dah. Tapi di Allah laki ari kiamaik, laki dalam kubua. Sia nan awak kicuah, sia nan awak dosoi, sia nan awak kianati, sia yang awak salahi. Allah ndak pernah lupo dek, Pak. Kalau awak iyo, patang sudah dipacabuikan, urang ndak takana dek awak itu. Patang sudah basalah dek awak juo, ndak takana dek awak itu. Kalau dalam catatan e, Pak, tetap nanti kiraman katibin, tetap mancaliakkan buku catatan kito nanti di akhirat. Ah, bantuak induak dunsanak ambo, ambo ndak rela doh, Pak, kalau urang Tiku ko masuak narako. Ado ndak nan talok masuak narako? Cubo tunjuak tangan. Ah, ko nan yang ko talok mungkin ko. Talok masuak narako? Lai mah indak sadoalah e. Ambo kalau talok sadoalah ko ambo cuboan. Di kampuang ambo tu ado contoh narako, ah. Dia nak iye dado urang mambuek tembok. Ah, cubolah masuak ka dalam. Agak sajam jadilah, mauji-uji kapandaian je. Lai pudua api tu apo awak pudua? Sagalo ciek pudua tu modal. Kok ndak api pudua, kok ndak awak pudua. Yo, di mano, Mak? Hati-hati tu samo ambo, eh. Ah, ini. Jadi, kalau iyo ndak talok masuak narako doh, Bapak, Maka, marilah kita tauladani Rasulullah. Marilah kita contoh hidup Rasulullah. Rasulullah tu, Bapak Ibu, hidupnyo indah. Nyo indah ndak dek kayo doh, Pak. Ndak dek istri cantik ge indah hidupnyo. Indah hidupnya kenapa? Karena nan dilaksanakan tu adalah yang baik. Diri kito ko punyo temperatur batin jo. Bilo nan elok awak buek, nyaman diri awak ko. Bilo nan buruak awak buek, bermasalah diri awak. Bagi contoh. Urang Tiku ko pernah ndak urang pakiah tibo mintak sadakah ka rumah awak? Colah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," aja awak. Maoh lukiah itu. Ah, di ma ngaji pakiah, di Pakandangan, diagiah bareh satengkok. Cubo ambo batanyo ka awak. Sudah diagiah urang pakiah tu sadakah, cubo tanyo ati awak. Sanang ati awak sudah sadakah, apo rusuah? Tando karajo awak elok. Ciek lai. Ciek lai. Contoh ciek lai. Lalu awak di lakang rumah urang, kiro pitulo sasarang langan mudo. Pitulo urang. Ni tantu awak pitulo. Ndak tu pitulo ndak nah, tawuang. Tawuang ndak tantu, mati lah ni. Pitulo ndak tantu, tawuang ndak tantu. Apo ndak tantu den? Aha, kiro pitulo tadi takana dek awak, dek. Ai, abak si Dewi pitulo ko lamak nah dek ko mah. Diambiak pitulo tadi disalekan ka kutang awak. Soha. Tambah lamak aja ko. Apo dek Jonri ko? Semariang ini. Ah, colah batanyo bocek. Sudah. Sudah, sudah diambiak pitulo urang tadi, baa parasaan ati awak, sanang apo rusuah? Tando karajo awak ndak elok. Ko murah ai caronyo. Tadi mangaluan pitih jo. Basadakah 5.000, 10.000, kalau konco buyuang ndak mungkin 5.000, gak 10.000 bagi urang pakiah mah. Contoh e tu kan kakak mu tu, ah. Ah, cubo tanyo ati awak, ndak ajo dah saluruah awak ko, ah. Satiok sudah babuek baiak, pasti ati awak sanang, tando karajo awak elok. Ko buliah dicubo bisuak ko, ah. Sudah awak mangarajo situ, tek rusuah ati awak, tando karajo awak bermasalah tu. Mawalek ka rumah urang, panuah sanggua dek gulai ayam. Alah, meleh-eleh ka mai ka. Ah, siko masuak lo sambal lado duo kabek. Alah, lah pehuik kalua model ko. Ah, ko ni, anu, ah, pitauah urang, pitauah, ah, sambal ayam dimasuak, ado ka sanggua. Ndak ado kini lai doh. Dulu kan lain dah. Ah, kan iyo lah. Dulu iyo lain. Nah, ini temperatur batin. Hati awak, perasaan awak akan bahagia bilo awak lai berbuat baik. Cek lain duo, bocek contoh cek lain. Awak solat. Sudah sumbayang, baiak magarik atau isya, cubo tanyo ati awak, kok di surau atau kok di rumah awak sumbayang, sudah sumbayang tu ati awak sanang apo rusuah? Ah, tu tando karajo awak nan elok tu, Pak. Tapi cubo urang laki-laki, ari Jumaik, urang ka musajik, awak indak. Basalisiah awak jo urang kalua dari musajik tu, baa raso ati? Ndak lamak parasaan tu, Tuanku. Tando masih ado sabutir iman dalam dado awak. Tapi kalau biaso nyo dah, ka jamaik urang awak indak, poso urang awak indak, sumbayang urang awak indak, mauluik urang awak indak, ndak baa je raso, Tuanku. Ini tando hati anda sudah mati. Samo jo kaji ambo magarik tadi Masjid Raya Kota Pariaman, kaji ambo, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun." Urang apabilo ati lah takunci, ada madang, ndak ado urang nan ka bisa. Kalau Allah nan mangunci hati manusia, tidak seorang pun bisa mambuka. Hati-hati lah, nduak. Kalau dapek khatamallahu awak, Pak, ndak tabukak jalan nan elok ko doh. Ndak takana ka masajik ko lai doh sanak. Ndak takana mandambayia donatur lai doh, ha. Awak namo lah tatulih tu, anda tes sakali panungkek depo lah. Bara kali dibayia ko nyo, sakali tu dibayianyo tu. Ajo Buyuang ado namo ko nak? Caliak lo. Ma jo buyuang ah. Bujang. Tan Henry. Zaki. Itu kameh tu kalua cek lah tu. Bagindo. Alai, alai, wah. Ah, nah, baiak ko nan kali-kali ko lah babaiak, wah. Nan kosong tu indak. Nah, cubo Bapak Ibu, wakatu mambayia donatur 120 ribu, 100 ribu, 20 ribu, 50 ribu, di situlah Anda merasakan nikmat Allah, kebahagiaan Anda bisa beribadah. Kalau ndak bisa baibadah, datang ko urang galau, galau lo. Kiro ni galak urang awak. Ha, ko susah awak ni, Bapak Ibu. Nah, ini terakhir Rasulullah di ari tuanya yang harus kita toladani. Wakatu sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabuni maliang, Rasulullah ka barangkat ka Rahmatullah. Apo kato Nabi? Ummati. Nabi tunjuakan cintonyo ka awak. Nabi, Bapak Ibu, hidupnya, sakitnya, realitanya, sagalo macam kehidupannyo digadaiannyo untuak awak, untuak umat, Bapak Ibu. Nabi mau maninggal, kecek muncuang, ummati. Nanti dibangkitkan di Yaumil Mahsyar jo, kecek e juo, umat saya mana? Tibo dalam sarugo, Nabi juo nuntut, umaik ambo mano? Inilah seorang rasul, inilah seorang nabi. Wahai kaum muslimin, di mana saja Anda berada, Nabi penuh cinta kasih kepada umat. Kita sebagai umat, mari kita tunjuakan cinto kito ka Nabi. Baa caro cinto ka Nabi ko? Yang partamo sakali, perbanyaklah bersalawat di bulan Rabiul Awal. Alfa salu akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat akan Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya. Salam. Rasulillah, salatullah. Yasin. Cukup. Bapak Ibu, karano ari lah lewat jam 10, ambo ambiak kesimpulan. Pasan ambo cieknyo, Ibu. Dima jo Maulid Nabi, dangalah. Cuma yang harus ado perubahan, Bapak Ibu. Ambo ndak ingin doh, awak lah mandanga sejarah Nabi dari ungku ko lelo, dari ustaz ko lelo, tapi awak ado perubahan. Berubahlah kepada arah yang lebih baik. Inilah hikmah Maulud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ado artinyo kito maulud, Pak, pi awak pulang maulud takai tu nyo. Ndak sapilik, tetap jo sapilik. Ndak sumbayang, tetap jo sumbayang. Ndak bakasapoan, tetap jo ndak bakasapoan. Ini yang harus anda bawa pulang. Tauladanilah Rasulullah, sidik, tabalie, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah, panyayang. Semoga segelumit saketek penyampaian ambo bisa anda tauladani Rasulullah dan mambawa berkah hidup di dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Sabalum mati, ambo pasankan, tolong abihan doso dan apa-apa bana, man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapo nan akhir kalimahnyo la ilaha illallah, masuk surga. Untuk itu, samo-samo kito berzikir sudah solat, biasokan diri manyabuik namo Allah, biasokan diri dengan la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha, la ilaha. Sekali lagi, la ilaha illallah. Mohon maaf, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله.